Nyob zoo na, nyob zoo rau sawv daws cov viv ncaus txhua leej txhua tus thiab. Hnub no tuaj pem Huab Qhais no yom, tuaj ua neeb saib tus dab laug thiab. Ntev ntev lawm tsis tau tuaj pem no lawm ces tuaj saib tus nyab lawm thiab. Tuaj ua neeb saib tus dab laug yom. Tuaj pem Huab Qhais no, tuaj txog pem Huab Qhais pem qub zog yom. Tuaj txog pem no, toj roob hauv pes ntsuab xiab kho siab tshaj plaws li na. Zoo li es mus tsis tau ntev tab sis mas ua cas tuaj txog qhov txhia qhov chaw twb txawv tag li lawm. Lawv cog kab tsib los kab tsib twb loj tag, tsawb los tsawb loj tag ntxoov li no. Kuv tsom tsawb rau peb saib na. Tuaj txog dab laug lub tsev yom, no yog dab laug lub tsev nyob pem Huab Qhais. Ces yus me nyuam yaus ces yus tuaj pem, thaum ub mas yog ua hlob thiab niam hlob nkawd nyob pem no, ces yus tuaj txog pem no yom. Tuaj txog pem no yus yog me nyuam yaus mas tuaj txog pem no li hais, nyob nyob nram nroog ces tuaj txog pem no ces tuaj noj mov nplaum ntsws, kua txob qhuav tuav xyaw sab txob mas qab tshaj plaws li na. Thaum ntawd yus me nyuam yaus ces yus pheej nyiam hais tias tuaj haus dej Huab Qhais thiab noj mov Huab Qhais yom. Ces yog no coj yus cov me nyuam tuaj kom lawv thiaj paub tias tuaj Huab Qhais zoo li cas thiab, tuaj saib dab laug lawm thiab. Zoo li mus tsis tau ntev thiab yom, tab sis mas hav tsawb twb loj loj cuag li na. Txiv tsawb tsis txi li os mog. Cov no yog tsawb ntsuab, tsawb tsis txi li os. Lwm hnub ces yuav laib noj lawm. Tsawb paj no txawg tau zoo nkauj tshaj li na. Tshav ntuj tiag tiag hnub no na, hnub no tshav kub. Nyab lawv muaj cov taub ntoo mas txi zoo tiag tiag li. Tsob no los txi ntse tshaj plaws li. Nqhis qaub tuav tshaj li na, pom taub ntoo na. Tsob nram no los kuj txi ntse thiab. Muaj peb tsob tom no los txi ntse cuag thiab, taub ntoo mas ntau li ntau xwb. Yog yuav noj qaub tuav mas tsis txhawj li. Maj naus los muaj, taub ntoo los muaj. Taub ntoo mas txi ntse tiag tiag. Pom taub ntoo ces xav noj qaub li os. Tsob no mas txi loj tiag tiag. No mas txi tej lub loj ntev ntev. Koj ntshe lawv sob tsis tas lawv muab pov. Tawm los mas nej mus nyob tsis lub koj. Ntxhais koj tsis laib caij os. Hmaiv dej npau los? Hau zaub na, hau zaub toj siab. Rau dej npau npau ces muab pob txha nplua rau, ces daws zaub rau xwb. Twb lig lig tab sis peb tsis tau noj tshais, tam sim no peb twb npaj los ntxov kawg tab sis mas peb lem mus lem los ces peb los txog lig lig lawm. Ib pliag dej npau mas muab zaub rau, npau ib pliag kom nqaij siav rau. Puas tau rau ntsev? Koj tseem muab ntsev los? Muab ntsev rau. Tuaj txog pem toj siab, hau zaub toj siab no qab heev li na. Mas nej tsis tau kawm ntawv? Tsaus ntuj tab sis no twb pom neeg tsis. Nqaij puas tau siav los? Tej zaum rau tau mov ces tej zaum siav. Rau mov rau ces, rau mov ces mas rau kiag rau. Neb twb tsis txhoov nroj, txhoov me, txhoov me me. Tsis saib puas qab ntsev. Twb rau, txhoov me me no tej zaum siav. Rau lab mov. Thaij tau toj siab ces tsis hais lus. Tsaus ntuj tsis pom tab sis mas ntxim qab heev na. Zaub toj siab saib puas qab ntses. Nyob tau rau peb hmos, rau peb hmos los. Ua ces mas ntsis ua tsob. Ib co kua txob qhuav los tuav ntsis thiab hab ntsis zaub ntsis nqaij. Zoo nkaus kua txob tsis kub hnyiab lawm. Txhawb nas li os. Peb yuav zaub nram nroog tuaj ua ces peb tias zaub toj siab. Zaub nram nroog tab sis mas yog ua pem toj siab tuaj muag hauv nroog thiab xwb. Ces ua tau ces ho coj tuaj hau pem toj siab ces yog zaub toj siab. Rau qhov nyob hauv nroog mas tsis tshua hau no. Zaub toj siab peb cog nram nroog peb qhov tuaj hau pem toj siab. Xov tooj twb tsis muaj tsis zoo saib, tsis muaj rau laib mov na, no laib ces rau laib mov lawm. No mov hau, muaj zaub hau xyaw, hau txha nqaij npua thiab hau taub tsuag. Ntsis, noj zaub ntsis kua txob, mov nplaum. Tag kis no tshaib tshaib plab li ntxim qab tshaj plaws li. Noj los lawv tsis los ces neb noj neb os. Mooj. Thib no tej zaum koj thib tias no. Ib co hu nug txiv.